Iya, Pak Sudit, Pak Guru ni. Rekam tu. Iko lapang tadi ni, ni buka kuat lai. Kuat. Oh, nak, oh, nak. Wah. Ih. Wah. Dah lamo dia tak kakak. Apa maksud hari? Sini dia dulu, Pak. Anak, anak, anak. Dah berlapis. Alah, alah, alah. Nanti kita.